towar kache lengkasik sakalampen vodilararat kaningri. Citizenship Amendment ek aputhak dongkamukamalong Congress asong kachisong thurpak. Mon Memorial English School ningkan ese kapathu kecheng. Kardom pini Adap Abirta long nili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. PWD asai kampen borpu vodilar adak towar kapachiklo da prangji aphan hala sohawar arat Karbi Anglong Autonomous Council aphan towar kacholang. Labangso ako via biri laki lakha pli socheng constituency arlokido Larsing Harlonglangdo Havar. Bangso Havar laki Wothat Langso Police Station angkang alongsi kaparlo. Pinpur me laso Havar along kuwe bithi kapartu lirseng sang atengte thoi pi joypi Havar nangna. Bonta kali donatum. Jongsi nang libiri bithong arlo hithi kulat ason pinchong ji pulote inglong Havar along ta pinchong un. Bangso Havar along ichok alingta kirengsi keong. Karbi Anglong Life Pen kahum rida mahut kethek ponlong atengke lada kowe bithi chotkali Adap Abirta karje pon theklong. Bonta isi halaso Havar arat akisonga bangke kacheleng mesen atowarawe. Harlonglang dopen borpua dak atowara phan halaso Havar arat kehang lake pini penap alam kalilo. Bonta mesen atowara phan pini arni anta kelongji aharji kepraya sonsi halaso Havar aphan nang manlo. Pinpur me laso adak atowar jongsi mesen atowar Karbi Anglong Autonomous Council pen selampi asonte alang litum katiki arphek pini kechojor kacholang avar side thangnat katikuk avidejia potlo. Bonta Harlonglangdo Havar arat akar ithektik labangso atowar aphan towar kacholang ko anlo apor kapangthang nangjilang. Karbi Anglong Life pen kabirta da mahut haladak inut asa klembang phi nang kapachini dona tengke jogwan atowara phan non puta kelong le rega jog osomar kapahache apor nang kile ahut pulote otole chohang sita ladak oso amahang pathek dat tetikke kachohang auto ta rong along an nang lele delivery case kache pon kache kedam ke wa varsai ka henu ko anoni lapen ke non utu hanglo polotang te tobar ka henu pena jog nilitum ke delivery case undet mitri ke lada utunang lele ko pe apolo phai damon ide ra polo la si CME matum hanta chuning ridon lo towar pini penna prabjin bane bunai pia sonte la pen ke medical sub center la dang nang pia sonte si nilihen pen chuning ridon Ahok labangso Harlonglangdo a center laki ronggrup kimi lapukali. Harlonglangdo LP School along amatsi aphongtin kapedopon kilik asai kapedopon ahut laso arong along amatsi vote jogvek adimlo. Lasi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan towar kacholang abirta haladak arong asor pen Karbi Anglong Life athengno nang pachinidon. Lo ladak Harlonglangdo ahawar along ke pini penap arong kalilo. Arong barim lo lasi Harlonglang tu pen portu hambrand la kachilat atowar kenon pini penap sorkar ahin pen nipi pe prabjin wasonten itum rong asor kido kedam ke wang ante ningarong jipusin itum katu kawit tatang chuning ridun lo sorkar ahin. News report Rongbong Terang Karbi Anglong Life Hamren. Citizenship Amendment ek aputhak ke khamkhe padosi pini Congress asong thorpa kache song armong kache jengahot BJP pen bang inkoira phoso se atum Congress along kaching bedon kedo barem aghayatum ajutang jubat lapen nimrokom hehui kapavirji aphan BJP asorkar atum bor isi Citizenship Amendment Bill kedengpu rat atum thorpak pen India angkang PR lo kache song padopon bomlo Laso angbong Jasimet Assam alongri arlo laso aputhak airset prungset pen kachesong tame padopondo. Labangso kachesong along kaprek hamphang asong lapen opposition ratchare asong atum pen danglok pinang an kethekiri abang hubang phiatum ta thudun paksi kachesong padopondo.
Lapuson Aporahut Niphai Inkoira Pho Arni Lethotta West Karbi Anglong District Congress Committee Patirpi Ponsi Dongkamukam Along Citizenship Amendment Bill Act Aputhak Khamkhesi Armu Kachejengpen Kachesong Padopon Laso Ahut APCC Amaiphu Ripun Bora West Karbi Anglong District Congress Committee Amaiphu Sarthi Gramsa Lapen Pinang An Congress Asong Japo Asong Japi Atum Japon Linsi Ongdong Congress Klembang Phubang Phiatum Kacheto Dunpen Dongkamukam Pen Ghelani An Armu Kachejeng Padoponsi Citizenship Amendment Act Nitum Kroidun Thekthi Lapen Labangso A Act Prabjin Pen Ingthanangji Puhehu Ase Angtong Chipisi Kachesong Padoponlo Puthot Congress Asahe Malong An Armu Kachejeng Ington Damsi Mai Ing Nipon Mai Kangi Ahut Bang Inkoira Pho BJP Klembang Atum Congress Asong Along Chingbe Dunsi Congress Asong Ajakong Pathidun News Desk Report Karbi Anglong Live Khironi along ke do Mon Memorial English School along Pinipen Osomaratum Ningkan se kapathu kachepate pangchengponlo Bangso kapathu lake Adap Porphai Sirke Pensip Chengponlo Laso Ahut Alohi Sarpo Aman Pen Jengkha Police Patrolling Post Kalangchari Abang Kunja Datta Pensi Ingbu Pidunlo Kachopha Alohia Tumaphan School Osomaratum March Pass Arona Tengpen Kangthum Karni Padosi Dengponlo Kheroni HE School Retired Headmistress Usarani Bashia VDP Hamren District Amaiphu Bules Inghi Pherangke Biren Inghi Pherangke Konak Diuri Chetongdun Kangpu Amai Along Kapathu Lapen Lo Charlie Isivet Apor Ponrapet Nangji Kapathu Kethek Kenang Sot Lapen Kethek Atum Pulote Kai Kereng I Awarsa Ido Lasi Kecharli Ahinta Bor Inangji Lapen Kapathu Ahinta Bor Idu Nangji Pusi Kachetongdun Alohiatum Osomara Tumaphan Than Parideka তোমালোকে পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত যেনেকৈ আগবাঢ়ি যাবা আমাৰ খেল ধূলা এই ক্ষেত্ৰতো তোমালোকে আগবাঢ়ি যাব লাগিব ইয়াৰ পৰাই এটা হৈ আমাৰ You are to take a mind that I must be better, good, I must be best between another students. And also you determine that I must be in News Desk Report Karbi Anglong Live Thang Niphai Inkoira Pho Arni Dilai Police Atum Kakuruk Donahut Honthe Meme Kanghu Ihum Fortuner Agari Kanghu Keneb Dunlong Kedamdang Thang Niphai Inkoira Pho Arni Adap Prinprele Porphai Pli Ahut Dilai Police Atum Kaike Kakuruk Adim Along Kakuruk Donahut Ihum Honthe Meme AS01 DV2330 Fortuner Kanghu Agari Penpen Katewar Abangphu Mahipal Singh Aphan Neblong Labangso Agari Dimapur Anathu Kiponbo Mahotsi Dilai Police Atum Nebdun Longlo Kachini Don Atenke Labangso Agari Dilai Police Atum Katarli Bahut Registration Alu Along Kido Chassis Number Pen Labangso Agari Along Chassis Number Kachingbar Bider Ajok Police Atum Kanghu Agari Tahai Pu Honthesi Neponlo Nona Matke Klarda Galam Kilongjia Phan Karju Patertok Pomlang Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Karbi Anglong Live Channel along ke klanga tengpen Ameka Chichar Shedet Rajan Kro Aphan Ameka Pachichar Dunji Aphan CM Tuliram Ronghang ke Rapajer Dunsi KAAC Dipu Regional Committee Ahin Pen ke Sokelang Aphan Pontanglo Bangso Perthe along ke Reng Dunji Aphan Lapen ka Chichar Dunji Aphan lake Mekhenlo E Mekjong se ave mate Chichar Donde Pulote Bangso Perthe along ke Hondunta Kangting Thera Perthe Asonsi Chemandun Detpo Lapen Ajara Saile Choklem Chodam Tami Un Ilo Lason Thopsi Dipu Sangkurang Long Ameka Rajan Kro Alangli Tako Pai Kelang Nopen Ajok Men Ameka Chichar Che Dera Joini Alangli Bangso Perthe ke Hondun Sungpikanlo Ameka Chichar Che Dera Joini Alangli ka Choklem Dun Bom Asayanta Saijok Je Ington Nangkoklo Bangso Jok Apiso So Lapen Ahema Red Kachilang Iji Aphan Penang Anaki Sung Chichak Nanglo
Lapusona porahut KSA Dipu Regional Committee pache thangchun bang Rovelson Timung lapen Ari Sanghua tum kachoning ri ateng pen Karbiang long life apherang ke atum humri damsi ame kache charche Rajan Kro kisung ke boy alam do an pache thang pilo. Karbiang long life channel along Rajan Kro kisung ke boy alam aputhak theklong si kai ke kisung ke boy hot ke rap ke pidon ber ning ke me abang phu Karbiang long Autonomous Council CM tulirang ronghang ahin pen Rajan Kro me kache charche dat pen kapajok dunjia phanpura Karbiang long life channel lapen KSA Dipu Regional Committee pache thangchun bang Rovelson Timung rap chun bang Sanjay Hanse lapen rap dihin chun bang Waisong be atumaphan kapin khada teng pini Rajan Kro ahem humri damsi tangka suri phokya pakhe rap pajer damlo lapen Rajan Kro aphan pini Guwahati an seke langdam jia phan sitami KSA Dipu Regional Committee asong ja tumsi Japon lindo ladak san kurung long Rajan Kro hem nang litum nang ka umri pen laso news kapachet hang apot alangli sar tuliram rong hang Karbiang long Autonomous Council CM laso news ke thek long pen pini laso kerabawar sai nang iti pot niltum Karbi Student Association hin ta alang lipan choro partik lo lasi non kirang kilang arni anstami alangli CM hin pen ke alangli nang rap lo stami Karbi arat doan stami alangli pan kachara pan niltum pen chuding Camera person Roshan Hanse pen Diganta Teron Karbiang long live Dilai Girls Residential Special Training Center along 20th Battalion CRPF ahin pen kikim kerang pipon barpi barso hem kikim kerang tang det pen ing pusi training center apan hodai pon Borjan constituency kaparlo Rongmar Jong along kedo Dilai Girls Residential long life Pinya Adap Abirta ke lapon se kang toniglo dome thak me kardom